Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi retrouv azot tou lé matin ant 6 èr é 6 èr 25, justeman pou parl de laktualité de nout péi, tout sak i spas isi La Rényon, mé osi ayèr dan le monn. Mi remèrsi azot déja d'èt la avèk nou, in, ki soi sur la télévizion, sinonsa sur le rézo sosial Facebook, in, nou lé la tou lé matin. Nou va parl zordi de laktualité a La Rényon, sirtou pou komansé avèk, biensir, lé bann ka de Covid-19, la pa shanjé, na toujour 145 nouvo ka, lé toujour la, sur lé dé jour ke banna lavé anonsé. Bon, na in ot poin ki sera fé zordi, normalman, par l'ARS, l'Agence Régionale de Santé, pou parl in ti pé de tousa. Mé mintnan, banna i fé pi le poin tou lé jour. Mé tou lé dé, troi jour, banna i ariv, i fé in poin la dsi. Nou va parl osi du déploiman dé bann tès antijénik dan lé bann laéropor, tousa, sé in bone nouvèl pou l'outre-mer, d'apré le dépité de La Rényon, David Lorion, ki lavé réazi par larété du 16 oktob du ministèr de la Santé ki otoriz justeman le déploiman a gran éshèl, se bann tès rapid antijénik pou dépisté le Covid. Alor donk, voilà, sé in afèr ke, bin, lé in pé, lé rapid parske se tès-la, sé an 48 èr, normalman, bin, néna in rézilta. Mintnan, sur la fiabilité du tès, bon, voilà, i fo voir in ti pé, i fo voir, in, donk, kom le Covid lé dan linsèrtin, toujour i anons in afèr, apré lé pa bon. Donk, voilà lé zafèr ki va aranjé in pé la sitiasion a La Rényon. Fo pa dir anou apré lé zafèr lé pa bon, in, parske, koné, i di anou, la dèrnièr foi, banna lavé anonsé kan mèm pa mal de shoz. An fèt, lété a lanvèr de sak i di le pli souvan défoi. Nou va parl de l'EHPAD, dékouvèrt de Covid-19 du koté de l'EHPAD de Latanier, La Possession, in, lé bann vizit pou bann paran prosh, lé sispandi, sétadir, zot na poin le droi, in, mintnan, in, ziska nouvèl ord, sa dopi lindi 19 oktob, in, sé l'ARS ke lavé konfirmé. Uit nouvo ka groupé, bin, du koté de lé pèrsone lété atin de la maladi Alzheimer. É in dépistaz kolèktif lété sur 68, té konsèrn 68 rézidan é osi 60 manm du konsèy, manm pèrsonèl, in, i travay andan laba. Bin, la été fé, bin, dan la zourné de lindi, voilà. Nou va parl du 51e Tour Auto ki devé se tenir, li, la, se week-end, mé avèk le retour, bin, mé lirzans sanitèr, bin, na pa pansé tro sa pétèt, in. Parske La Rényon lété trè loin, bin, noré oublié. Bon, tout sak i konsèrn la Frans, an règ zénéral, kan i anons léta d'irzans sanitèr pou la Frans, bin, dan se ka-la, bin, i mèt La Rényon. Mé i kas pa zot tèt, in, ke lé bon ou lé pa bon, bin, i mèt dedan, parske, bon, bin, apré, i dira, i gingnra pa akiz azot, la pa di azot, in. Donk, André Lachouman, le prézidan de l'ASA Réunion, la konfirmé, bin, ke li préféré anilé le Tour Auto plito ke de report ali. Épi, nou navé in son ke banna la parti du koté de la sous-préfecture de Saint-Benoît, justeman, pou éséy koz in pé, in, bien ke zot protokol, justeman, pou lorganizasion, lété asé bien rodé. Bon, bin, la di non, la préfecture, la sous-préfecture plito du koté de Saint-Paul, laba, ousa banna i zèr sa, é la sous-préfecture de La Réunion osi, in, tout banna lété pa dakor ditou. Le Tour siklis osi, ki la été anilé pou lé mèm rézon. Le Tour siklis La Réunion, bin voilà, 74e édision, ki devé démaré se week-end, justeman, samedi 24 oktob pou arété, pou finir le 1er oktob. Zot la vi, na dé manifestasion, in, ki la été prévu, ki la été anilé. Épi nou osi, in, bin, kan, ankor de, vu léta ousa le Covid, koman i komans a ogmanté isi a La Rényon é sirtou an Frans, in, avèk lé zarété ke zot i pran, bin, ankor bonpé de manifestasion i riskab d'èt anilé, sirtou pou sèt ané. É kom mi di azot, avèk le Covid, sé dan linsèrtin, in. Donk, le Covid, bin, li pé diré ziska la fin de lané, parske mintnan, i anons isi a La Rényon, justeman, i anons a La Rényon ke le moi de désanm nora in pik asé élvé. pou nou, in. Donk, la Frans, banna lavé anonsé o tou débi, rapèl azot, in, kan lavé bésé, toudinkou la di azot, bon, bin, nora in pik, bin, banna lavé poin tor la-dsi, sur se zafèr-la, vi ke, zistoman, aktièlman an Frans, na kan mèm pa mal de vil lé pri avèk sa. Na in uitèn de vil néna in kouvrefé ki la été mi an plas par le gouvèrnman, é donk, bin, i fo ke zot i rèspèk sa. É zistoman, se zistoir de kouvrefé la, mèm avèk le koronavirus, i mèt kan mèm pa mal d'antrepriz dan le malizé. Nou voi kan mèm pa mal d'antrepriz ki fèrm, é sèrtin lé vréman an difikilté. Épi nou néna osi dé zantrepriz ki profit du zafèr pou pouvoir lisansié osi, bien konm k'i fo, bonpé de zot pèrsonèl, in. Donk, la bezoin shanjé le zafèr. Alor, nou va parl osi, nou antann parl osi bonpé de séshrès isi a La Rényon. Lé vré ke sèt ané lé pa gaté, d'apré le sistèm fransé de météo, donk, La Rényon lé pri dan malizé. Alor k'avan, banna i dizé, dan l'Est, sété landroi ousa la pli té tonm in takon. Koméla, bin, la pli i tonm pi ditou non pli, prèsk pi dan l'Est, épi dan le ti pé de pli la gingné, sété dan le Sud. Banna i poz azot la késtion, in, a ki, poukosa i ariv tousa la. Na in pé néna la répons, in. Bin, néna i tonm dan le vré, néna i tonm dan le fo osi. Donk, la répons, an gro, si nou réfléshi bien, avèk tout sé déstriksion ke nou fé si nout planèt, a La Rényon sirtou, avèk lé sipèrb konstriksion banna i fé, in, donk, zot i fé pa mal de konstriksion, zot i détrui la natir, zot i mèt an plas du béton, du béton é du béton, bin, ou koné, pou sèt la parti lékol, a sèrtin moman, la bien ésplik anou koman i fonksionn la pli, in. La pli, si ou la pran in pié d'boi dedan out, dési out péi, dési out il, bin, kont pa tro pou gingn la pli, in. Donk, nou, tout le litoral lé bétoné avèk du béton. Nou na dé rout an pèrmanans lé bétoné. Nou na dé jan, par égzanp, zot néna in kaz, alor donk tout andan lé bétoné, in. Donn in boug, in fanm, in kaz pou li abité dedan, bin, li, sak le promié afèr ke li fé, bin, li bétonn, in, li arash tout lé zèrb, li bétonn parske li la bezoin la plas pou gar son loto a l'intérieur, li la bezoin la plas pou son zanfan zoué, li la bezoin mèt in pisine an plastik non resiklab andan. Donk voilà, donk i poz anou se problèm de lo, in. Lo lé inportan pou la vi. É si i kontinié konmsa, sé pa an plantan dé troi ti plant a gosh é a droit ke va sové la sitiasion, in. Lé vréman dan malizé, in. Nou na osi, bin, konm i di, i fo dé zarb pou ke la pli i tonm, voilà. Apré, lé jan i di, oh, konmsa, nou néna la foré amazonièn, ke sé le poumon de la, i èd anou osi, le poumon de la planèt. Le poumon de la planèt, sé pa l'Amazonie, in. L'Amazonie, li sifi a li mèm, mèm, in, parske le pé de l'oksizèn ke li produi, lé larjman sifizan pou son bann zanimo ke lé a l'intérieur, lé bann pié d'boi, pou tout sa faune, sa flore, demoun lé andan la, in. I sar pa plis ayèr, in, donk, voilà. L'om i détrui, i détrui, é bin oui, bin voilà, la séshrès i vien par dèrièr, astèr. Astèr nou gout, in, donk, boir dolo an boutèy. Plézant gran matin, la, bon. Apré, nou néna osi plantasion de shanv indien, ousa néna de TSH asé fèb, in, donk, voilà ankor in not zafèr ankor, lé intérésan. Donk, i plant zamal, sa kalité zamal lé pa tro for, d'apré sak i di, in. Donk, banna, lé bann zéksploitan, banna i komans a fèr dé tès laba, dan landroi, du koté de, moin lavé vi du koté de Saint-Leu, partou par laba, banna lé antrin fèr dé tès pou zistoman éséyé de trouvé in médikaman pou bann demoun lé atin zistoman avèk sa. É fo fèr dé zuil ésansièl, dé trik konmsa. Mé sa, i manz pa tousala, dé zistoir. Bin, i parl anou de plant zamal. Le boug i plant in ti pié zamal dan son koin, la loi i débark shé li, mi sé pa koman, in, donk, voilà. Donk, le sera autorisé, a banna, Léta, machin. Kisa i san profit sa, normalman, i sa pa fé in izine pou trèt sa isi, in. Donk, i va faloir ékstrèr lé zuil ésansièl. Donk, va faloir anvoyé sa par gouni ou mi sé pa koman, dan dé péi ousa la min-d'èv lé bon marshé pou pouvoir ékstrèr tousa épi mèt an vant dan lé farmasi, tousa, avèk, biensir, kisa i sa gingn larzan la-dsi, in, konm mi di azot, in, sé lé laboratoir, sé lé pèrsone ki machin. É donk, isi La Rényon, tout banna i aplodi tousa, lé zéli i aplodi tousa, bravo, i sa plant zamal isi La Rényon, i sa gingn luil pou mèt dan kari, pétèt. Donk, voilà, donk, Bon, nou va fèrm la parantèz sur sa, parske, bon, bin, i paré ke sé siantifikman lé bon. Donk, mé par kont, kan zot i plant, sé zot i plant, in. Kan sé zot ki plant, lé bon, mé kan sé ou ki plant, lé pa bon, atansion azot, in. Alé pa di, alé pa plant shanv indien dan zot mashin, bin, va arivé, va arash tout lé zafèr. Olié de plant tout sé shan-la, mi pans ke nou parl de lotonomi alimantèr a La Rényon, dé shan é dé shan de zamal, de shanv, ni zamal, moin, de tout fason, shanv indien, koi, i shanj le non kan i aranz azot, sé dé plant zamal, i fé parti de la fami de zamal. Donk, kan i plant zamal pou zot gingn larzan dsi, sé in pé konm la Jamaïk, in. Rapèl azot, la Jamaïk, bann Jamaïkin laba, banna i fim sa bien. Donk, bin, bann sosiété la arivé a plant zamal, i intèrdi azot fim zamal. Bon, banna i fim zot afèr kanmèm. Donk, di moman k'i gingn larzan, sé dé milion é dé milion de mashin, in. Nou va parlé, nou va fèrm se plan-la, pi nou va revenir. Si zot lé intérésé, konm mi di azot, in, si zot i vé kozé, lès pa moin koz tousèl. Si zot la anvi de koz in pé avèk moin, gran matin, sur Télé Kréol, 6h12, sur, zistoman, se bann trin-la, bin, ti apèl, in, pa de problèm, in, nou koz ansanm, in, nou va blag in ti pé sur lé zafèr. Nou va parlé osi sur laktualité, la, dan la zone océan Indien avèk la BIC, la Banque des Comores, ki lé spésializé dan le soutien de l'industrie, bann komèrs Komor, la été ofisièlman rashté an oktob 2020, sétadir se moi-si, la, in, donk, par l'Atlantic Financial Group. Alor, pou se zafèr-la, ki lé bazé an Côte d'Ivoire, le prinsipal, sé inn dé prinsipal, sé inn dé striktir ki repran lé bank afrikèn ke lé an difikilté. Donk, konm lé Komor i fé parti de l'Union africaine, donk, in, ke li la été rashté, in. Sa, sé pou fé fas, konm moin lavé di azot, na pa tro lontan, pou fé fas a la bours, in, ki mont, ki désann. Ouais, sé dé gros sosiété, in, i ashèt, i réashèt dé ti sosiété pou vnir asé gro, é donk, apré, zot i ariv avèk zot monopol, é lé in pé anniyé, anmèrdé dedan pou fé lé zafèr. Nou va parl de l'ansien prézidan Nicolas Sarkozy, ki la été antandu pou son kanpagn sur le finansman de sa, an 2007, in, ansanm la Libye, rapèl azot, in, ansanm la Libye, kan li lavé resu Kadhafi, banna i apèl ali an grann ponp, koi, la bien resu, sété kaziman le sèl prézidan ki lavé resu Kadhafi. É aparaman, sété pou zistoman fé biznès avèk, vann lavion, tousa, la, bann trin konmsa, la. É apré, zistoman, Kadhafi, la, Kadhafi lé mor apré. Èske la gingn ashté lavion apré ? Donk, la fé, bin, parti bonbard laba, la Libye, laba, la King Kadhafi. Alor, donk, Kadhafi lé mor la-dsi. Donk, an pansan ke, bon, bin, lé zafèr sera oublié, mé la loi, bin, an règ zénéral, bin, i resort dé zafèr. Sé parèy pou le blan, pou le rouz, zot osi i manz zot ant zot. Donk, i fé ke, bon, la resorti lé zafèr. Poukoi ? Bin, in pé, i di, bin, sé par rapor o zéléksion i ariv, bin, i vé pi ke Sarkozy i report ali. Sé sak Sarkozy osi i di osi, in. Bin, i apèl lé juge rouge, in, i vé sa tèt laba. Donk, li la fé in tweet, in, li la mèt in mésaz sur Twitter, in gran mésaz, in, anfin, in lèt, in, donk li la fé pou ésplik lé zafèr. Quoi qu'il en soit, tout lé zom politik, in, inkièt pa zot, kan zot i rant an plas, kan zot i sort, zot lé jijé. Retrouv azot dovan tribinal laba avèk abi de biens sociaux, in. Isi, La Rényon, sé sa, in. Bin, tout lé, pou sak lé andan pandan dé zané, i rès la. Bon, i gingn pa tir azot, mé kan tèl i tir azot la, bin, i mèt azot dirèkteman laba. Mé an fèt, zot na la shans, zot i rant pa an prizon, zot, parske fo ke fé apèl, la Cour de cassation, tousa la. Donk, arivé in sèrtin moman, bin, kan le boug la fini mor, bin, i jij pi ali, ou koné, lé konmsa. É an plis, nou na dé zavoka, nou na dé super zavoka, in, mi di, oh, fransman, sé dé zavoka ki fé dé parodi inkroiyab. Donk, kan nou ékout azot, sé pa de sa fot, sé in vié mésyé, sé in vièy madam, dé trik konmsa la. Mé kan atrap larzan la, la, té vié, non, trap é mèt andan mèm, fé rant zot fami andan, bin, sété gout. Koman ou vé dir ? Bon, nou koz konmsa, mé sé nout kréol, i vé dir ke nou koz konmsa, in, inkièt pa. Atanta a Conflans, in, rapèl azot, in, se boug la été égorzé, la koup son kolé laba, bann islamis laba, aparaman, in. Donk, Emmanuel Macron, pandan sèt semèn, la resu kan mèm le Conseil français du culte musulman. Alor, le relizion la, bin, sur 3 zour, banna la parlé justement de ce professeur d'histoire géo à Conflans-Sainte-Honorine, in. Donk, isi a La Rényon, nou la u dé manifestasion ki la été fé Saint-Denis sur le parvis des droits de l'homme, épi nou lavé u sa sur Saint-Pierre, lavé dé jan ki la parti manifesté an soutien a Sé vré ke sé zafèr-la, lété par rapor a le boug lavé montré in karikatir de Charlie Hebdo ke lavé fé la, le profèt Mahomet. Alor, le prézidan la Répiblik, bin, avèk kisa, li lété pa tousèl, avèk dot boug avèk li laba, la koz in pé avèk Darmanin, minis de l'Intérieur, in, bin, la prézidans, bon, bin, la fé la koz la-dsi, nou va éséy de trouv dé zinformasion, nou va oir kosa la fé, in. Donk, an règ zénéral, sa i tonm dan in tiroir, dan in trou, bin, i antann pi ditou parlé, donk voilà. Nou va parl osi dé Jeux des Îles, les Maldives ki organizra pa les Jeux des Îles 2023, in, réunion de conseil international du SIJ. Alor, avèk le bann reprézantan, le bann zil, Madagascar, Maurice, Comores, Mayotte, Seychelles, Maldives, La Réunion, lavé été fé sa yèr, le mardi, yèr mardi, té 20, ouais, donk, an visiokonférans. Le ministre des Sports de Maldives la di a son bann manm du Konsèy ke le péi sré pa an mezir d'organizé les prochains Jeux des Îles en 2023, parske, bon, bin, par rapor au Covid-19, par rapor a tout sak la arivé a zot péi, lékonomi, tousa, la gingn in bon kou. É donk, banna lé pa pré pou organizé tousa an 2025, in, zot lé pa pré ditou. É néna in kandida ke la port ali an lis, sé Madagascar, ki la déza port ali an lis pou l'organizasion dé Jeux an 2023, sé le SIJ, i di sa, in, donk, nouvèl réunion lé prévu le moi proshin pou désidé si lé zafèr lé bon pou les Jeux des Îles. Donk, nou oi lé difikilté ke Madagascar néna aktièlman pou le kéré la, pou la mizèr, la povreté, tousa. Donk, ba la, aparaman, banna i trouv larzan pou fé les Jeux des Îles ki kout pa 1 euro. Atansion, lé asé grav, malgré lé zèd ke sèrtin zéta i akord azot pou zistoman fabriké sèrtin striktir. Rapèl, mi kroi ke Madagascar lavé déza, na bien lontan de sa, fé les Jeux des Îles. Anfin, mi mèt ma lang, mi èspèr ke sé bien sa, parske mi pans ke Madagascar lavé déza organizé les Jeux des Îles na kèlk zané de sa, au tout début, in. Donk, voilà. Donk, èske li va itilizé lé mèm striktir ke lété sur plas, ou sinon sa, ba, va faloir refèr dot striktir, réaménazé tousa, an èspéran, bien sir, ke sé bann Malgash ki profit du travay ke nora sur plas é non pa dé gros miltinasional, sa va péyé pou vnir fabriké dé stad, tousa la, é doné, voilà. Si nou oi sa isi La Réunion, in, donk, koman i se pas ? Nou va pasé tout de suit la, touzour dan zinformasion ki intérès anou, mi rapèl azot ke Télé Kréol lé difizé a La Réunion, mé osi dan la zone océan Indien, lé difizé sur Internet, laba an Frans, sur Free. É bin, dan la zone océan Indien, nou toush osi lé Komor, Madagascar, Seychelles, Rodrigues, tousa. É la, nou salu banna, parske banna, na bonpé i ékout anou sur YouTube é sur Facebook. É osi sur la télévizion, bien sir. Seychelles, prézidansièl an kour, na troi kandida ke lé an lis, in. Le 22, sétadir domin, apré-domin é le 24 oktob pou élir zot bann, zot prézidan. Na troi kandida, koman i vé dir zot, lé an lis, in. Donk, néna Alain Saint-Ange de One Seychelles, Wavel Ramkalawan, ke lé de l'Union Démocratique Seychellois. Bon, ékri an kréol séchellois, l'Union an kréol. Donk, té gayar, in. Donk, kréol séchellois, lé in pé kom le kréol morisien, sa, in, i trap pa. Épi, nora osi Danny Faure du koté Seychelles Unie. Donk, banna lé la, donk, pou zot bann zéléksion. Dayèr, néna dé déba ke lé organizé sur zot shèn an dirèk, défoi sur YouTube, in, la SBC, mi kroi ke sé zot shèn laba. Donk, zot i va zèt in kou d'èy pou alé voir in pé zot bann kozé. Lé gayar, lé intérésan, in, de voir in péi ki sa voté bien kom k'i fo, kom, bon, la, sé zot prézidan isi, in, nou lé bann dépité, sénatèr, tousa, nou. Alor, ant Joe Biden é Donald Trump, na in bonpé de moun koté Lamérik, bin, la pèr ke Donald Trump i regagn le pouvoir, in. Sé in boug la fé kan mèm pa mal de shoz. É kan nou regard osi dan lé zaktialité, nou voi la danzérozité ke lé zafèr i lé, in, parske o Zétazini, sé vréman kan nou voi lé bann partizan i bat la, mé sé plis ke de la violans, in, parske banna lé pa konm isi, in, donk, voilà. É si Donald Trump i rant, sa va èt in ot zafèr ankor, in. Donk, déza pandan son manda, banna i di sé in katastrof. Bon, bin, fo ke demoun i vot pou li, néna in problèm kèlkepar, in. Si demoun i revot pou li, bon, malgré sak li di konm zafèr sur Twitter, bin, sé ke kèlkepar, néna in problèm si demoun i vot pou li, in. Donk, apré, si la Frans i ariv in afèr konmsa, sé in pé konm Marine Le Pen avèk lézot moun ke lé la, in. Si Marine Le Pen i vé rantré, ou Marion Le Pen i vé rantré, bon, bin, banna lé troi pa dakor, tout la mèt ansanm pou kas ali. É vice versa, an fin de kont, la politik, sé in gro biznès, larzan, sé mèm pa pou dir va shanj le péi, pou isi, pou laba. De tout fason, lé loi lé fé pou èt, ou pé pa fèr gran shoz avèk lé loi, in, ke se soi in boug politik, li pé pa fèr. Sak Marine Le Pen i anons, sak Macron i anons, ou lézot pèrsone ki anons ke zot va fèr, bin, zot i pas azot dovan zot dan, é zot i risk kas zot dan, konm lé zéli de La Rényon, in, ki propoz anou dé shoz ke lé inposib a savoir, parske fo bien dir ke kan zot i propoz laba, i fo pasé dirèkteman laba an Frans, laba dovan bann désidèr la, néna le ministèr de lékonomi, de tout le bordèl, li marsh ladan. Néna dé loi ki di k'i fo fèr, k'i fo pa fèr. Si Dieu i donn pa, ou donn pa, ou di sak ou vé, mé apré, le problèm, sé ke kan la poin lé moiyin donn aou, i donnra pa ou. Voilà, nou va fèrm sèt parantèz la-dsi, parske moin, mi èm pa tro mèl amoin dan lé zistoir politik, parske ant zot, banna i antann, é bin, ant zot, banna i mèl azot ant zot. Moin la, mi koz zis pou machin, donk voilà. Nou va parl osi kozman La Rényon, bin, puiske nout kozman lé gayar osi, in, volèr vol volèr, le diab i ri. Bon, sa sé trè sinp, in. Apré, nou néna osi le mo kounich. Alor, kounich, sa sé in ot mo ankor. I vé dir tapé, frapé, mé néna in konotasion séksuèl osi, sa, in, donk, gran matin la. Donk, kounich, i reprézant le sèks d'une femme, en règle générale, dans le kozé rényoné li mèm mèm. Alor, nou la in mésaz ki arivé yèr, sété Marie, Céline de Sainte-Marie, ki parl amoin de la séchrès, zistoman, kan zot i parl, in, sé moin dé ti mésaz konmsa, défoi, mi ashèv trété in ti pé dan le journal, mi èspèr le sujé la pli o, ouais, pou la séchrès, la, de Céline de Sainte-Marie, ki la tèks anou sur le 006 157. Alain de Sainte-Rose, ki lavé anvoy amoin in mésaz pour les Réunionnais qui s'en va en France et qui suiv pi zot apré, in, donk, son garson lé laba, lé dan la galèr. Donk, ba oui, bin, kan zot i sava laba, i fo bien réfléshir, in. La di azot, i anvoy azot avèk la kontinuité téritorial. I èd azot pandan 2 semèn a mèt azot laba, mé apré, késtion travay, bin, sa pa rod travay pou mèt dot min konmsa la, atansion, in, i va mèt in staz pou ou, mé apré, voilà, donk apré, kan ou ariv laba osi, èske le moun laba i aksèp aou fasilman dan son antrepriz? Sé sa osi, in, nou koné La Rényon é laba koman i lé, in. Na bonpé de rasism osi laba. Kan ou ariv laba, si isi La Rényon, demoun di, demoun sort déor, i vien vol zot travay, mé lé parèy pou laba, in. Kan ou sava laba, demoun laba i di aou konmsa, bon, bin, ékout, ou sort an déor, ke ou lé rényoné, ke ou lé éropéin, ke ou lé machin, ou sort laba, ou vien vol zot travay osi, ouais, ou konpran, zot i retourn aou la moné de piès, in. Sa, sé konmsa. Isi, lé pli flagran ke laba. Donk, nou va parl, pou finir, de la météo, puiske lé déza 6 èr, prèsk 25 minit. La Rényon avèk, se matin, in gro solèy, laprémidi osi, nora dé nuaz dan lé o, mé dan lé o. Mé solèy va pèt an flèr partou si La Rényon, lé gayar, pou alé, sirtou sak i vé alé a la plaz. Ou marshé dan lé o, in, pa de problèm, in. Mayotte, un beau temps qui est prévu ce matin comme l'après-midi, ensemble, bien sûr, du soleil dans la zone océan Indien. Lé gayar, na bonpé de solèy dan la zone océan Indien. Le temps est bien dégagé. Et puis, du côté Maurice, le temps sera couvert le matin, ensemble l'après-midi. Bah, à l'après-midi, on aura aussi du soleil avec des nuages. É mi rapèl azot ke la plupart du temps, en fin de soirée ou en fin de matinée, du côté de l'île Maurice, nou néna la pli, in ti pé konm Mayotte. Nou, sak i mankré anou, sé in pé de pli, mé malérèzman, ba, fo atann, in. Donk, voilà lé zafèr. Se Kozé La Rényon la, la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou demin matin, konm i di, si Bondié na pitié, a partir de 6 èr. Ni artrouv.